están? Bienvenidos un día más a mi canal. En el día de hoy vamos a hacer un 26 cosas sobre mí, para que nos conozcamos un poco más mientras me arreglo, porque tengo el pelo súper descolorado ya. No sé si se dice descolorado, pero como que el color acá abajo está lavado y acá arriba está, no sé. Es como una mezcla de algo. Y bueno, estoy grabando esta intro de nuevo porque Eva me hizo llorar, no me dejó. El perro empezó a ladrar y como que el destino no quiere que grabe. Pero voy a grabar igual. Mi nombre completo es Micaela Dayana Barreto. Pero me dicen Day porque una vez en filosofía una maestra había dicho, una profesora en realidad, había dicho que el segundo nombre lo utilizan las personas que tienen una relación emocional o algo así. Como más cariñoso, ¿no? Porque eso, no te dicen todos por tu segundo nombre, ¿no? Obvio. No sé si se entiende lo que quiero decir, ¿no? Tengo 23 años. 3. Porque decía 3. No les voy a decir los números. ¿Qué hiciste? Sacaste todos los guantes de la caja. Mido 1,72 m. No les voy a decir los números mejor. Porque me parece muy difícil. Muy difícil. Mi cerebro no está preparado para tanto. Cuestión. ¿Qué más? A ver. Cumple el 31 de julio, así que soy de Leo. 3. Como para el 5. Ves como que mi cerebro era una cortina. Ya me olvidé. Me gustan mucho los animales. Bueno, me gustan los animales, aunque prefiero mucho los gatos. O sea, me gustan me gustan los perros también, pero prefiero los gatos. Aunque prefiero mucho los gatos, ¿le vas a decir? No importa. Me sacas la colita porque la voy a manchar toda así. Bueno, le va a subir imagen. Paren, hablando de coso. Este sí les puedo decir ahora. Una vez al mes a mí me agarra la locura y tipo entro en una crisis donde se me van todos los patitos y me corto el pelo. Sea el flequillo o lo que sea. Miren cómo me quedó. No sé, es más, estaba durmiendo y tipo, yo dije, es necesario un corte, un cambio. ¡Pum! Y eso es lo que pasa. Bueno, ya se me olvidó. ¿Qué más les dije? No me gusta salir. O sea, no me gusta salir y que haya gente. Porque siento que, no sé, me da fobia. No sé si fobia, me da miedo la gente. No sé si miedo. Bueno, no me gusta la gente. Eso. En lugares donde hay mucha gente, ¿no? Oiga, tipo un boliche y eso no. ¿Qué? ¿Alguien me está llamando? La nena. Tiro todo el cielo. Jodeme. Soy mamá de Emma. Esta es una. Cuenta como una. Claro, lo habías dicho. No. Les voy a contar algo de lluvia. Tengo una fobia. ¿Saben? A mí me agarra fobia cuando dormimos y Daniel me estruja los pies. Porque siento que me voy a ahogar y me voy a morir. No sé por qué. No puedo respirar, de verdad, se me empiezan a cerrar los pulmones. No sé si será algo mental o pasará de verdad. O sea, pasa de verdad porque a mí me empieza a faltar el aire. Y como que, no sé, me puedo morir. De verdad lo digo. Fuera joda. Para mi cumpleaños siempre pido guisa de lenteja porque es mi comida favorita. ¿Ustedes qué les gusta? Me gustaría también que me contaran en los comentarios algo que... O sea, algo de ustedes, para que yo los conozca también, ¿no? Hago ruido con el ojo. ¿Quieren ver? Acérquense. Escuchen porque esto no lo van a escuchar 2 veces. Esperen, hago magia. Porque vine fallada de fábrica, pero no importa. Es un don que Dios me dio y lo tengo que utilizar. Ahí va, a ver. Espera. A ver, ¿será que se escucha con este ojo? Me veo atrás del espejo, imagínate ver un video de YouTube y alguien que esté sacándose un ruido del ojo. ¿Se escucha? Los 2 ojos me hacen ruido, pero no sé por qué. Siempre que me rasco el ojo porque me pica, Daniel me dice no sé por qué. La piba está re bipolar. Uy. Peor que la hija. ¿Te alcanzó con uno solo? Ojalá que mamá no vea. ¿Te alcanzó con uno solo? Creo que sí. Pará. Me estoy poniendo una mascarilla ahora. Tengo la cara limpia. Ustedes me ven así manchada porque es una tintura negra. Pero bueno, no sale. Después no sé cómo voy a hacer para sacármela. No importa. ¿Y saben lo que voy a hacer con esto? Me voy a sacar una foto para la portada.
Cuando yo era chica pensaba que tenía un programa de cocina, entonces acomodaba todas las cosas en la mesada, tipo programa profesional, y a mis hermanas las usaba de asistentes, haciendo como que yo era Margotana. Así que el día de mañana yo voy a tener mi programa de cocina. Acuérdense, a veces tengo sueños que después se cumplen. Yo soy bruja. Yo no soy bruja, pero sí es verdad, fuera de joder. Y odio doblar. No me gusta doblar ropa. Esperen que me voy a ir maquillando porque si no me pongo a hablar y no hago nada. Soy creyente, por si no sabían. Yo te lo digo. Y instinto arácnido me avisa de las intenciones que tienen algunas personas. ¿No les pasó alguna vez de que se les acercan personas... Uy, se me cayó. Se les acercan personas así tipo con malas intenciones? Tendría que agarrar una brocha que me pinte para agarrar color y después lo difumino. ¿Qué les decía? Que se les acercan personas con malas intenciones y tipo algo no les cierra y como que les hace ruido y esa persona, por más buena que en el momento parezca, no les cae bien. Bueno, a mí me pasa siempre. Con todos. Con algunos. No con todos. No con todas las personas, sino con las personas que se me acercan y son malas. Me gusta mucho cocinar. Amo cocinar. Aunque no cocino. Sí cocino. Me gusta mucho cocinar. O sea, no, mi mamá sí cocina, pero cuando estoy en mi casa, no cocino. ¿Por qué? Porque yo me quedo con Emma y a Daniel le gusta cocinar. Entonces no cocino. Eso quedó re mal. O sea, sí, cocino. Cocino, pero cuando Daniel cuida a Emma. Y Daniel no se queda mucho. O sea, se queda con Emma, pero no se queda. No aclare costura. No aclare costuras. Emma no quiere estar con Daniel porque Emma es muy pegada a mí. Y cuando está con él, o sea, es recargosa y quiere estar conmigo. Así que nada de eso. Desde los 14 que estoy de novia con Daniel. O sea, toda una vida. Tengo 3 hermanas y soy la mayor de los 4. Uy, no. Me gusta, pero no me gusta. Yo cuando era chiquitita quería ser como Heidi. Cuando era chiquita quería tantas cosas. Quería ser como Heidi, andar en el campo con las cabras y todo eso. Y un recuerdo que me trae mucho a la infancia es Las Familias. Es una serie que me encanta y siempre que la miro me hace acordar mucho cuando era chica. Les dije que tengo un tic, varios en realidad. O sea, yo cuando estoy nerviosa empiezo a tronarme los dedos, pero con la cara. Así. Y si estoy muy nerviosa, hago esto. Empiezo a morder el dedo. Y lo tengo lastimado ya. O sea, las muelas marcadas. No sé por qué hago eso. Y por más que quiera hacerlo y me doy cuenta que lo estoy haciendo, no lo puedo dejar de hacer. No sé. Es como que lo necesito. Me costó mucho terminar el maquillaje porque Melanie me decía... Porque ella dice que quiere hacer una foto artística, no sé qué. Así que eso. Y nada, igual me costó un montón porque tengo las orejas negras y no sabía cómo peinarme. Para mí es un montón estar maquillada así, me siento resarpada, pero bueno, es lo que hay. Y me faltan contarles dos cosas. Emma toma la teta cuando se le canta. Sufrí bullying en 2 ocasiones distintas, en 2 colegios distintos, en la cual la última me hizo abandonar el secundario. Y nada, abandoné 3 años. De hecho, terminé la secundaria cuando tenía 20 años, así que nada. Eso. Y por último, les quiero... Justo frente de la cámara. ¿Le puedo dar un beso de cachete? Oh, me ensució toda, ¿no? Sí. Y yo a ella. Bueno, no importa. Y por último, contarles que también tuve varias experiencias laborales. Trabajé desde limpiar baños hasta atender gente, estar en la recepción de un local o algo de eso. Nada, así que no me molesta ir a limpiar sus baños, así que si me quieren contratar, fuera de joda, no me molestaría volver a hacerlo porque el trabajo es honroso de cualquiera de las maneras. Así que nada, esos fueron mis 26 cosas para que nos conozcamos. Igualmente creo que hay muchas cosas más que a lo largo de los videos nos vamos a ir conociendo si Dios quiere. Espero les haya gustado, que se suscriban, que le den un like y dejen su comentario si es así. ¡Esta nena! Nada, espero verlos muy pronto si Dios quiere. Y ahora me voy a ir a sacar un par de fotos, así que vayan a seguirme en Instagram. Te renetía recompensa. Me subo en el pony y no me baja nadie. ¿Listo?
Gracias. Vuelva pronto. 1000 besitos. Fue un placer. Qué lindo. ¿Ya se fueron?